signor Luigi? Sono Franca della Sondaggi Express, lo sto contattando per una piccola intervista. Eh, chi est cosa chi dda potzu arrespundi, cun meda prexeri, eh, antzis, castit, no tengu de fai nudda, ca seu cravau in domu po mori de custu coronavirus. Ah, bene, stiamo realizzando un sondaggio a campione sulle persone che sono costrette a stare in casa per via di questa emergenza. Ah, si, sarà po s'emergenza. Eh, nci bolit patzienza. Eh, ascolti signor Luigi, io le pongo delle domande e lei mi dà delle risposte, nel limite del possibile. Eh, iscusi mi ca deo s'itallianu no dd'arrellatu tanti beni, eh. Chi mi podit agiudai, berus. Ma, a ddu nai, ma cust'esti no est sarda, no? Si, certo che sono sarda. Ascurtiri, po si cumprendi a pari, circu de ti fai domandas in sardu, anda beni? E certu ca andat mellus! Aici si, ca si cumprendeus a pari. Ma nara tui, bellixedda, eh, ita ti nant? Eh, e de innui ses, eh? Eh, mi nant Franca e seu cuatucciaia. Ah, de Cuatucciu, ih, insaras ses parigina, eh! E insaras podeus incumentzai custa intervista? E tochiri, tochiri, andaus a intendi. E de ita mi depit pregontai? E duncas, nosu emus a bolli sciri cumenti ci passat sa giorronada un'omini de s'edadi sua in custu tempus de emergenza. Eh, fusteti gei dd'at a sciri prus de mei, ca su guvernu s'at impostu de abarrai cravaus in domu. Eh, propriu po cussu seus fendi custu sondaggiu. Ma deu gràtzias a Deus gei mi no mi potzu lamentai, In domu bivu cun mulleri mia, filla mia, fillu miu e sa familia sua, e is netixeddas mias. Eh, mi fait prexeri chi no siat a solu, ma nosu emu a bolli sciri cumenti ci passat su mengianu, su merì, insomma, ita fait in totu sa dì fusteti? Eh, deu nci dda passu cumenti Deus bolit. De cara chi mi ndi pesu, mi pigu is mexinas mias, poita ca no est chi deu sia sanu sanu, berus, eh. A pustis mi pigu su gioguru, ca cussu m'agiudat a andai de cropus. E poi, sigumenti ca no potzu bessiri po curpa de custu coronavirus, eh, abarru un'orixedda girendi a gira gira sa mesa Eh, fintzas a candu non mi 'enit sa gana. Ah, biu ca po caminai gei s'arrangiat a su propriu. Castidi, a fortza de andai e torrai, seu fendi una fundatzioni a gira gira sa mesa. E a pustis ita fait? Bah, a pustis mi setzu in sa poltrona cosa mia e m'allutzu sa televisioni. E cumentzu a girai is canalis. Ah, ecco, cun sa televisioni s'informat de s'andamentu de custa pandemia. Eh, nai sa beridadi est ca mi seu arrosciu. Dònnia canali chistionant de custu arrali 'e coronavirus, eh! De is chi ndi dd'ant aciapau, de is chi funt in s'uspidali e de cussus poberàcius chi si funt mortus, eh! Ah, certu ca no depit essi unu prexeri a intendi custas cosas. Ma sa cosa chi mi fait prus feli est ca totu custus professoris e scientziaus nant ca custu coronavirus anca pigat a is becius. Ma deu gei apu a fai de totu po no mi fai cassai. Intanti tamu de bessiri fora de domu chi fessit de benni genti, ma mancu mi incralzu a sa porta no. E si po casu passat su posteri po cosa urgenti, fusteti ita fait? Eh, ita ca fatzu, ita fatzu. Primu primu mi pongu sa musarola e i guantus. Càstiu de su birdi de sa ventana po biri a chini esti. Controllu chi tengat issu puru sa musarola e poi aici totu a cìnnidus ddi fatzu a cumprendi de lassai sa cummissioni in sa muredda. I a pustis, candu si ndi andat, gei nci essu deu totu bellu imbacucau a ndi dda ritirai. Ma ca a mei custu coronavirus non mi cassat no. Ah, sissi, sissi, ma po papai, po sa spesa, cumenti fait? Ah, po cussu gei ci pentzat filla mia. Ci essit una 'orta a sa cida cun i guantus e sa musarola issa puru, po comporai su chi serbit. Sa chistioni est ca a bortas comporat su chi non srebit puru. E poi cussu est sempri certendi cun sa manu. Ma poita sa mulleri non podit bessiri? No, sarà issa no bessit, poita ca no tenit sa patenti. E duncas, po no s'incarrigai de ispesa, fait andai sa filla. Eh, ma insaras sa mulleri si iat a depi acuntentai, eh! E chini dd'acuntentat de cussa? Est ca filla mia donni 'orta chi nci bessit, Comprat unu muntoni de de isceti, simbuga, frammentu 'e birra, tzucuru, acua frore 'e arangiu, mozzarellas, onnia cosa chi biri comprat. Pensit ca po nci passai su tempus filla mia est sempri fendi pani, drucis, pizzas, costeddas de arrescotu, pardulas. E a su mancu nci passat su tempus, eis a papai cosa fata a profetu. E ca seus diventendi a tipu procus. Candu s'ant a nai chi eus a porri bessiri, non nci eus a passai mancu prus in sa porta, no. Eh, immoi apu cumprendiu poita ca s'inchietat sa mulleri. Est ca sa filla est unu pagheddu a manus obertas e spendit unu pagheddu de prus, a no? Eh, podit cumprendi. Mulleri mia est sempri tirendiddu su dinai. Po ddi podi bastai po totu su mesi. E ascurti, nosu si biveus de una pitica pentzionedda. Invecias filla mia su chi ddi serbit si comprat e non castiat pretzius. E immoi po mellus bellesa s'at nau ca ant aumentau is pretzius puru. Gei seus connoscendi bellus tempus. Eh, certu ca chi sigheus aici. Ma sa mulleri ita fait in totu sa dì? Ah, duncas sa mulleri mia A parti de preparai sa cosa 'e papai e de lixerai su logu, berus, e dònnia dì, faci a is noioras o is dexi, si ponit a sciacuai totu su logu, po essi totu disinfetau, narat issa. E cussu est un'atru trumentu, e castidi ca ti nau ca no est cosa de sustenni. Non mi ddu contit, ma poita? Castidi chi si ddu nau mancu nci at a crei, eh! Eh, fusteti contimiddu! Eh, casti, tanti po cumentzai, oberit in campu totu su logu, po podi cambiai àiera, narat issa. E deu mischinu de mei, mi tocat abarrai setziu in custa poltrona e postu in un'arrecona tipu cani, ma poi mi pongu sa musarola, mi nci 'etu custa burrixedda apitzus Poita ca chi no mi 'ocit custu coronavrius, mi 'ocit sa currenti chi fait, aici m'agatant acidrinau de su frius. Eh, ma deu no creu chi siat aici. No ddu crei, e cretat a mei ca no seu ca no seu nendi faulas, no. E ita candu si ponit a sciacuai in terra. Basti, est peus che mai. Incumentzat a is tzerrius, Atru fueddu chi ti movas, depis abarrai frimu ingunis, atzia is peis, no depis mancu sucai! E ita provu a ddi nai calincuna cosa, insaras m'acicat su m'acinnat su bastoni de sciacuai in terra e incumentzat a is tzerrius. Eh, certu ca custu mi dispraxit, ma unu pagu di asseliu candu ddu teneis. Ecus, a pustis prangiu, Mulleri mia si sterrit unu pagu in su letu e deu in su divanu, fintzas a candu intendu is passiteddus de sa pitichedda, Nonnò, nonnino, cussa est giai bribante de immoi, at essi cosa candu est manna. Eh, a su mancu si fait passai unu momentu di allerghia. Ah, po cussa e tanti nci seu cuntentu, eh. E poi mi pregontat de ddi contai totus is contus de candu fiat piticheddu su babbu. Insaras si setzit acanta a mia e iscutat totu cun atentzioni. Eh, certu ca depit essi bellu a ponni generatzionis a cunfrontu, eh. Eh, bellu gei est bellu. Est ca funt tropu scidus. Pentzit ca a fortza de intendi totu custas cosas in sa televisioni, Sa pitichedda mi nde beniat cun d'unu guintzàlliu in manus. Deu dd'apu nau ite chi depiat fai e issa m'at nau a ca depiat fai portai a passillai su cani. Ma deu a cussu momentu non nci apu mancu donau. E candu mi dda biu a issa puru cun sa musarola, su guintzàlliu in manus. E portat unu cane a tira a tira, unu cane terracota cun sa musarola issu puru. A mei podit cumprendi, signora Fra, mi nci scapat s'arrisu, ma podit cumprendi. Eh, certu ca is pipius funt sa gioia in d'una domu, eh. Eh, ite? Gigi! Gigi! Eh, ah, iscusimì, signora Branca, iscusimì, dda depu lassai, agitòriu, est arribendi mulleri mia, immoi cumentzat sa peretèntzia. Nerit, E po cantu ca seus cida santa ddi fatzu s'auguriu su prus bellu de bona Pasca e e e a fusteti e a totu sa familia e cun sa speranza chi custu coronavirus nci passit a lestru. M'arracumandu meda e abarrit in domu e e tochit ca nci at a andai totu beni e adiosu e. Deo t'arrengraziu meda po su tempus chi m'as dedicau e ti fatzu de puru is augurius mius de bona Pasca eh. Gratzias Adiosu eh e m'arrecumandu eh abarrit in domu. E a domu, a domu.